Honda Accord ฉลองแชมป์ในไทยแต่เมืองนอกปรับโฉมแล้วจ้าณเวลานี้ความสำเร็จของ Honda ไม่ใช่แค่เพียงการเป็นผู้นำรถยนต์นั่งของเมืองไทยแต่ Honda ถือเป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่ผูกขาดความสำเร็จของรถซีดานในเมืองไทยชนิดที่ค่ายอื่นทำไม่ได้ใกล้เคียงเลยแม้แต่น้อยหาก Honda ขายรถซีดานได้ 6,000 คันต่อเดือน Toyota ก็จะขายได้เพียง 2,000 กว่าคันต่อเดือนเท่านั้นห่างกันเกือบ3เท่าตัวและค่ารถที่รองลงมาจาก Toyota ก็ขายรถซีดานได้ใกล้เคียงกับ Toyota แบบไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนักเหมือนอดีตความแข็งแกร่งอันผิดปกติของ Honda นี้ก็ยากจะอธิบายนะครับคงอารมณ์ประมาณ Honda Wave ที่ผูกขาดตลาดรถยนต์ครอบครัวแต่เพียงผู้เดียวไร้การแข่งขันอันสนุกสนานอย่างสิ้นเชิงสำหรับความสำเร็จของ Honda Accord ณ เวลานี้คือการขึ้นครองยอดขายดีเซกเมนต์ซีดานในเมืองไทยเป็นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับประจำเดือนกันยายน 2020 พวกเขาก็ขายได้ 546 คันส่วน Camry ขายได้ 415 คันเมื่อขายดีแล้วเราก็มาดูข่าวดีของเมืองนอกเมืองนากันบ้างดีกว่านะครับล่าสุด Honda สหรัฐอเมริกาก็เปิดโฉม 2021 Honda Accord ที่มีการปรับโฉมนิดนึงครับไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงหนักมากอย่างที่คิดฝรั่งเขาเรียกการเปลี่ยนแปลงนี้ว่า tweaks คือแทบไม่เปลี่ยนชิ้นส่วนที่เปลืองต้นทุนมากๆเช่นดีไซน์ไฟหน้าใหม่หรือชิ้นส่วนโครเมียมใหม่ๆแต่จะเปลี่ยนพวกชิ้นส่วนพลาสติกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเพื่อให้ไม่ได้ภาพรวมเสียไป2021 Honda Accord มีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างถ้าเทียบกับรุ่นปัจจุบันก็คือเปลี่ยนรายละเอียดบานเกล็ดกระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้านะครับให้มีเส้นพลาสติกแนวขวางถ้าสังเกตกันชนนะครับก็จะมีเส้นโครเมียมแนวขวางติดมาให้ด้วยเพื่อให้ตัวรถมีมิติที่แลดูกว้างขึ้นไปอีกและเปลี่ยนรายละเอียดช่องไฟตัดหมอกหน้าลดแถบดำๆลงให้เล็กลงนะครับก็จะดูสปอร์ตขึ้นทุกรุ่นจะมีการปรับปรุงไฟหน้า LED ทั้งไฟสูงและไฟต่ำให้มีรัศมีแนวยาวขึ้นทำให้ส่องสว่างได้กว้างและไกลขึ้นและบางรุ่นจะมีการเปลี่ยนลายล้ออลลอยใหม่ด้วยภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงใหม่บ้างเช่นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แต่ถ้าบางรุ่นก็จะมีการรองรับการเชื่อมต่อ OS เป็นแบบ Wireless ให้ด้วยและที่สำคัญใจปั้มมากๆ 2021 Honda Accord ทุกรุ่นจะติดตั้งระบบเตือนเมื่อผู้ขับขี่ลืมสิ่งของหรือลืมเด็กไว้เบาะหลังและระบบช่วยเบรกด้านหน้าอัตโนมัติในย่านความเร็วต่ำหรือว่า City Brake นั่นเองสำหรับบ้านเรานั้นไม่แน่ใจว่าจะมีแผนการปรับ tweak หน้าตาแบบนี้ในไทยหรือเปล่านะครับเพราะมันเปลี่ยนน้อยออกมากๆโดยไม่จำเป็นแล้วสถานการณ์รถยนต์ดีเซกเมนต์ในแถบอาเซียนโอเชียเนียแล้วก็รวมถึงตลาดส่งออกญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยจะสู้ดีมากนักคือยอดผลิตในไทยเอาแค่พอตัวรอดได้เท่านั้นแล้วก็ยอดขายในไทยเนี่ยก็ต้องอัดโปร 0% แล้วก็มีส่วนลดอีกด้วยเพื่อให้รถเนี่ยขายในไทยได้สัก500 คันต่อเดือนถ้ายอดผลิต Accord ในไทยรวมขายในประเทศและรวมส่งออกต่ำกว่า900 คันต่อเดือนไปหลายเดือนรับรองเลยว่าอนาคต Accord ในไทยอาจจะมืดมนนะฮะสำหรับ Honda CR-V โฉมหน้าไม่ต้องห่วงหรอกครับต่อให้ยอดขายในไทยไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นักแต่รุ่นต่อไปเนี่ยบริษัทแม่จะโยกให้ไทยเป็นฐานการผลิต CR-V สำคัญของโลกก็คือให้ไทยเป็นเบสการส่งออกของ CR-V ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับยังไงก็คุ้มทุนคุ้มอุปกรณ์แน่นอนแต่ว่าทำให้เราต้องลุ้นว่าแม้ Accord ในไทยเนี่ยขายดีอันดับหนึ่งมันยาวนานก็จริงแต่ถ้ายอดผลิตรวมไม่คุ้มทุนแล้วก็มันก็ต้องลุ้นกันว่า Accord ตัวหน้าจะมาหรือเปล่านะฮะแต่ผมเชื่อลึกๆว่าน่าจะมานะฮะเพราะว่าอัดส่วนลดหรือทำอะไรก็ตามแล้วยอดขายมันยังไปได้อยู่อะไรเนี่ยรุ่นหน้าอาจจะต้องพลิกกลยุทธ์ในการพัฒนาหรือว่าจับ positioning ใหม่แต่ราคาเดิมเลยเนี่ยน่าจะเป็นทางรอดที่ดีกว่าในอนาคตนะครับเพื่อนๆลองออกความคิดเห็นดูนะครับว่าคิดยังไงกันบ้างหากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด subscribe ช่องคิดกายขอบพระคุณอย่างสูงครับ
Hey guys, I'm Bradley Haselmeyer. Today, I'm here to tell you everything you need to know about this, the refreshed 2021 Honda Accord. All right, so let's start on the outside where the 2021 Honda Accord gets some subtle but interesting tweaks to what's already one of the most distinctive and upscale designs on the road. The grille's been widened and it gets new chrome accents. Also the front radar sensor, which is of course part of the standard Honda sensing safety and driver assistive system, is more effectively integrated as well. And the new grille also blends better with the headlights, which are improved with longer throw on low beam and further and wider reach on high beam. Also the lower fascia and the fog light surrounds have been updated. Accord Sport trims also get their own updates, including a dark chrome grille surround and gloss black treatment for the side mirrors, rear spoiler, and the shark fin antenna. There are also 3 new wheel designs for the lineup. The 2021 Accord is of course available with a wide array of accessories, from additional protection to custom styling touches. Honda Genuine Accessories has you covered. And what about this car right here? Well, this is a 2021 Accord Hybrid, and we think it's the best of them all. We'll get to that in a little bit, but for now, let's get to the rest of the Accord lineup. Both Accord 1.5 Turbo and 2.0 Turbo get updates to their driving performance also. The engine management software for both engines has been refined for smoother, more linear acceleration feel. On the other end of things, the brake system has been updated for smoother engagement, especially at low speeds. A new for 2021 Sport SE 1.5 Turbo trim adds heated and power adjustable leather front seats. It also gets heated mirrors, smart entry, and remote engine start. And this year, the EXL trim adds wireless smartphone charging. All right, so now let's talk safety performance. Now, the Accord is targeted to earn top-class collision safety and front crash prevention ratings, due in large part to Honda's ACE body structure and the Honda sensing technology, the latter of which gets some key improvements. Adaptive cruise control has been programmed for smoother braking, especially when following another vehicle, and lane keeping assist has been updated for more effective and natural lane centering. Also new for this year, Accord Touring trims get a low-speed braking system. It uses the parking sensors to alert the driver of a potential collision and even apply the brakes if needed. Honda also added a rear seat reminder system. It uses a chime and a dash display to remind you to check the back seat for precious cargo like pets or kids before you get out of the car. Finally, Accord also features a rear seat belt reminder system. This lets the driver know when everyone is buckled up. And all of this to make sure Accord remains a top safety performer. All right, so now let's talk tech. Of course, connectivity in the car is very important. And, fun fact, the Accord was one of the very first vehicles to offer both Apple CarPlay and Android Auto integration. And now, for 2021, it's standard across all Accords. And for higher trims, there's new wireless Apple CarPlay and Android Auto integration. It'll be available on EXL and above trims on gasoline Accords and EX and above grades with Accord Hybrid. Also, to improve usability, the front USB ports have been moved to the front of the center console, making them much easier to access. And there are 2 new USB ports for the rear seats as well. All right, now let's talk about this, the 2021 Accord Hybrid. This one here is in touring trim. It comes with all the luxury and technology features Accord has to offer, starting with a hybrid powertrain with 212 total system horsepower. In fact, Accord Hybrid is about a second quicker to 60 miles per hour than the 1.5 turbo. The hybrid delivers that extra power and torque, and yet still receives outstanding fuel economy ratings, substantially higher than that from the 1.5 turbo. In fact, the Accord Hybrid offers multiple advantages, really with zero compromises. The Accord Hybrid benefits from a number of updates for the 2021 model year. Those updates begin with notable improvements Honda engineers have made to the way the Accord Hybrid drives. The Hybrid also has more direct and immediate throttle response and a more natural acceleration feeling, as power climbs smoothly in concert with engine RPMs. And Honda's 2-motor hybrid system spends more time powered solely by its electric motor, leaving the engine off for a smooth and refined driving experience. The hybrids have their own unique styling touches as well. There is, of course, the blue H badge up front. There's also the hybrid badging on the front fender and the rear deck lid, plus
For 2021, you get 19-inch wheels on this touring edition, up from 17-inch last year. And of course, when we're talking about hybrids, we've got to talk about the benefit of great fuel economy and great fuel range. And Honda is proud to have the lowest CO2 emissions of any full-line automaker and to have the best overall fleet fuel economy as well. And Honda's hybrids are a big part of that. And of course, the Accord Hybrid not only fits your budget, saving you money and trips to the pump, but it also does great things for the environment too. Extrapolating from EPA data on carbon emissions, driving an Accord Hybrid for 3 years versus an Accord 1.5 Turbo, which is naturally more fuel efficient than the average new vehicle, is like turning off the power in the average home for nearly 7 months. Put another way, the reduction in carbon emissions is equivalent to those generated from fully charging 430,000 cell phones. So clearly, just driving the hybrid can make a real difference. And the great news is, it doesn't require any compromise. With Honda's 2-motor hybrid technology, you get great driving performance, better off-the-line acceleration, the refined feeling of all-electric power, and all the passenger and cargo space of a standard Accord. Well, you've heard of the win-win-win concept, right? Well, here it is. And when you put all of it together, it's easy to understand why I said earlier that the Accord Hybrid is the best Accord of them all. So there you go. That's the 2021 Accord and especially the 2021 Accord Hybrid. As you can see, Accord remains top of class when it comes to style and technology and safety performance and of course just being fun to drive. And those values extend across the entire lineup to all the powertrains, including, of course, the hybrid. So it's easy to see with this year's refinements and updates that Honda really has made the best-in-class sedan even better.